Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Magoro benki ya umwanti omurigere begataseni kya Ndizi TV nabo bwansu bw'omugusi ngwegena ritwere ondi genderete ko bari twere rukigima nanene no genderete kwego kya kubwate mirobero yonsi yegataseni keiga ekero ridaritko rya Jumanne tariki 11 cy'omutyenyi ogatano narimo omwaka no w'echi 2024 namanga genderete ko korekana imeyense ya Kenya kuroba wakietewe kachinse chiga anene chingaki abalimi bekemeriye cyaye bagenderete kwerubire bwikiranu asobo chori bwo kubachora abateneneri asekemereki gusaba directors ase chief factory au chingaki twarabuna abaremi gose bari barengete kurya kirogo kyobo director nigo baba kubeka amasakarabo asenchireyemo yo kwenekia buna babere bakurane kirogo kyo nabo gochorwa asabangi babagenderete kurira yo gochya kubwatoka obokoreri burubu ya kurira lya abereka korekana isikoyense ya Kenya nigo amayanda abwatete abamenyi gusaba nanchi korwase ense ya Malawi kubwatikana nogo sira como vice president wenseyo Sereta Saulos Chilima amona abantu bande kianda ababete bagusiribo imabwabo kubwatikana n'umubasukano wendege iyo yabetege kogwa azne ne grinani ya Chikangawa ime yenseyo ya Malawi yogo kwa agosira kwa ye omokonyo yobo morai wense nigo kwabago koeneki wanu morai wense iyo ya Malawi Lazarus Chakwera oyobeire ko amona baraivande babere bakurwa engora ya bene gucyase baria babere bagusiria bamwabona monota no gwako konene asense yo ase okumusiria omu vice president cyaragire chinsa ikomi cyabona mugoroba kinga kimukwarigana semense amaya eriongo manyibuna nara yana kwariganire asenchira erejo bwengenyora sense mo ya Facebook nabakogendera gotanyarwetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube otanyarwetra Ndizi TV News nabago ase website yaito nabakoyasometra www.ndizitv.net eryo tugendere kusanga sobwamo. Eritreane Evelyn Osero lile musinero tokwatira na sense moye manyererio nabigo Sara Mumanyi nero kwene kya chibichaniro gichawe kera senchira bene ngukwariganiyo be kugusanga amonanche goika omwerio magega yokorera na gucandika asegeka kubwatikana ne parembe yuetarenge gweteka bono nigo abamenyi korwa sense moya rikenye mubamba na quarantine ico kigotoka se ewodi erigoma imeye county ya Nyamira babiri ba wakangambye muno ase okoroisi wawe pare yo nonya naboni go babere bakwemurunganya asekeria bagotabna pare yo nigo erosiri asenchera etaringikiranu aseboigo ebekire omoromu oromobe oyobere go kuyeirera gusareka mono nabono nigo baruro kuboria gucyasori otenerete obwagachi bwe pare yo kweneke buna yaberege korosi wanakoba ase encherere nkia ye kweneke buna abantu abakuyetumeka babere bagutwara chinga kinyororo ase obosombi asebego baterena okorosi wawe pare yo nigo kurachiko konya boigaso gukinya amangano yo bunchoreria asensemiyo para ya karantini rikenye ya umurerwa ochusiga yaremwa eka umurerwa maroba na arabeira maba maroba aya nande pare kamaru kanyere igwe gasareka kabisa no montere bande nabona inje naigete bale no mogeni ndase bale lakini kankona ebale yegero sigwe etari era upstand amaraba umure tugaiga ali korori ko majinyomba nariri yagerete bakekera nachete gotema go control gali likangengera theater side ebara yari metu ekaretu amo bagatiga space ebara yabonete kogalia na tokonyara kobogera ne gali ende igere bale rengote ebaye gotetie nande bakayebomba gocha igoro igogo chigotema gorundie gari ya siraiti naende nali koiraniria abanyakenyoro be saidi ye mbanya atiko bago toikange na batubuti sirikuru aso butuko mpaka bono mambi igo nali ko batebina
abantu barose amonjini orosetie bareye naende etakeire bekwa omoromu orio ore omokong'u bwatamage nase eng'encho gana agatiro na gariendete echa konyora omobaso kondo buna otwanyorete tagukulinete mukera muna biashara nde okore emiti nechibao one pare into etinza chiarenge chiamara go pare rosiriembe tukabankwe bateki yarenge pipige tugaso mutato koumia ntomieti mono yari kaunsi nari gusaba baro ste pare gaki tokonye kera na yari kona yarenge afatali bona lisa limono tako beke para omoro munande ere mire nyerere ekero obochori ase kemenigie chae bogenderete kobange eria barimi kubachora aba director bubarachiye kubatenera ase chief factory au nigo bona abantu bagenderete ko bose babere bakobeka amasakarabo ase kyombeke rigetenere tobochori kya IEBC egyo kera chigotenera obochori obuburobeire gokorekana chitari kemerongo ebere na isano na isato chyomutinyiga ugatano narimo omwakoyo nonyana bonigo abaremi kurwase ezoni ya baschache egyo era se factory ya Itumbe na Boigo Nyamache babere bagusaba obochori obokorekana asenchera yobwasyo kuna Boigo omorembe nigo boiga barimi abo baruro kuburia gucyase bari abakorwanire kiruge kyo kyobo director kwene kyabuna ngoro ngosengoro kebare amaskani ase abantu bande na Boigo asabarimi tuwachetu tukabeka amasakara itoime itukoria ichuma na etiwa wana ngene candidate yabeire even authority yokobori chikura chobo director asinyamache Itumbe factories tuwarenge nabalimi baita bachite ko ngama waita na onko bambe kebintu bya neme na barabwe mbabwate amaoni yabo na akorire gasi emyaka 3 ande mbarauboka bakoma bagokora evaluation mbarabaranga maxi bamanye ingo bakwachikura ndubwate chikandidate 3 inche noyo minto mbaro babiri igo otura abantu batatu tokore chikura somorembe tutari kuramana tutari gusari erieta tugokwana ni buya chikura tari obobisa chikura no koboria egasi tokorera abari miega egasi twari gusaba abari babinto bae guchinga chingira karwa chokora bochori amungi no mogotu mugakomogotu bakechikora cyabo no morembe buya utabwa kimagana ndiyo kunereria na handi to tyo ndara munde chikura cyo morembe egero mugako yagende atabukige pindi kiyaye chikura chibe cyo morembe ntumana kero monto orio roche kero kireke makero chikura tiga chibe cyo morembe na okuma na nkobo kura Nechinga kia yuagenderete korwase kaunti ya Nyamira nigo omo director korwase factory ya kibirwe yotoka se wadi ya Bunyamatute bunge ya West Mugrango abeirega kubeka amasakaraye asalireira yogo chia kurwa koreri borobya irogo kinia oboremya sekemeri yechae onyeka go chia go chorwa koba omo director ase factory yo chinga kie choni go igatia baremi abo bakonecha ya base factory yo babere bakorieira na nigo barachie kumubwatia na koenekia buna obeirega koira baga ase kirugekyo eliyo kobaenekeria obokorerio byabo gokinia rigesa ase kemeri giyechae icyarere ko ruwororo yakire factory mapema munabona yakire bono ga yaetire igo troche mna gasi bu yako tokorera tigatokorera gasi baka matukandosi ago matukaya waka ere alitaye ntumuritaye buno mwana omuntu igo namba yani ereke P22 tuwe tanendanga simondo mbego namba ya KP73 namba 16 uburemi bwabere bwo gutanda kurumaega lakini gesa reforms cyachete mo director to Nelson Yonduko nyanja buno mo chairman ya mone timu ya Ebanyoro factory igeto gote abanga tumwakire chikura na indonye ngiko nyarikana timu iyo nsira nera to korre myake yetatu na indega asi kiagere gas bakorete ningia na botora isi kuskopia umulimi goki esa ya sokoko obwa mono act 2020 ya ko implemented ya vekere bine binga seko ebine bibya rusuti ko bona kiagara taba mito bakabala ukoro bali chikura bono amachika yende ko nyatara ba implemented korengera likonse chula ekaro to era robs to ya implement kuna bona kama kiao KDDA managing agent ko ila 2.5% asoko to korere biashara lakini bono wanzira July yego chikuira 1.5%, so 1% will remain as omo yote karibu egere munyanya ole besa
Togotigana na mangana yarengete obochori ase kemerigie chae nigo amatemo kurwase ensemo ya Nyaura yo tokase wadia Kisii Central mebunge nyaribari chache county ya Kisii ere no moichano neye magega yabarabukoboka emambe yarero na konyora umute westima ko werete enyumba yabo egento kieire kobeka magimabo ase akongu nonyana bonigo babere bakomochia ababwatani kurwase company etendete chinguru chumurero Kenya Power ase ugotaiwa ekerero kiabo anena segeka kemiaka 3 bano asebaganirie egetambukiro kiabo ngo koimukiwa erio gotoria amagimabo omultenora igabwe estima konyoto chandete konyo babe ba nyotereneti bakanyotene no mutonde omuto yugo achoka gota tuachire Kenya Power over and over again to kuliboti problem yi bakekero pendi dio sire koguntu achie toto kabaliboti omusubati getoli brown iga kamera ndenga genda nekindike na recording anko bakera attended abando bagaje bakansa amate bagaje bangu muto ne main go to kugu inu don't worry omate ye kirisa 12 muto yo manyire kugu embe onere yale kugusa omuto yo manyire kugu wirire kinyomba jeito abantu baito basokire bali naked yani asivu ntu ana kuliboti Kenya Power bali very insensitive manyabono iga bo muto wete owirire kinyomba onye talinya sao to konyo mate kanyo to yira nyumba we don't know ngi kyalo Jacob timanyi dinga Kenya Power bate to mali akimanyo Jacob kolegasi ekinege ntu alipoti over 3 years to rain record to have reported lakini manya ku respond bakabona just imagine to alikuja kuyira nyumba asifu Kenya Power nete hiyo to alipoti over and over again over 3 years a period of 3 years to report the same case getari ko attended we don't know what to do bono igatwala goje kuyira nyumba bono mote ogwete chinyumba cyetu cyasalikire ebintu byetu byasalikire ntomanyi digentu togokora maybe any response so far Waziri Bwobochenu Susan Nakumicha ni garuro kubora uchasaba Kenya bonsi kwene kia unangweri kia bare asomurubiri mmoja bubo wene o Social Health Insurance Fund Chief asenchire ya moyo kubakonya nkonyora obo koreri ase chinyagetari asenchira yobororo na boigo asenchira yabusa kurengana na Nakumicha umuro emirubiri yonsi yabere kego ikiraniwa asobo koreri obo burabe bugo chaka bene omutienyi o gatano na kabere omwako yega asata na baliabo kabarabe bakwerikia no barabe bakonyora obokoreri asenchira yabusa ase chinyagitari che serikali nigo boigo atebire na serikali wetrase wizara y'Obochenu nigo egendreti no muruberio bwo kubarigia abana bali bataranyora echanjo na kweneke una babiri bakonyora echanje yo asenchira ya moyo kubatanga kurwase amakongu iye chinginjo au I am comfortable that starting 1st of July, Kenyans now need to start registration into SHA, and besides registration, also pay for their medical insurance. It's important for people to register because one, the primary healthcare fund is being paid for by government, but you will not be able to access services if you are not registered. So you must register for Social Health Authority. We had a challenge with the supply chain. There was a delay in disbursement, but last week, but one, the disbursement was made, and we did an accelerated procurement. So the vaccines were received, and now we are tracing. Omubunge we constituency ya Likuyani Innocent Mugabe ni garure ego sererio yokuruswa bisi kumwaziri wechisemi Ezekiel Machogu asekeria terebuna yango bwatkana no konyorwa kubagi ase bubagi wechibesa ase chiskuru yemanyekaine buna capitation na korengana nere kyo nigoge kwirena magega imirobero ya masomo ase chiskuru aimese ya Kenya chinga kya Bible bagendrete wetera chinga chingongu chokoine kya bunangwa kanabare school fees ase abana babo kwenyorera masomo asibo igatebiruna nigo bako goseko ba chinga chingongu go cyase abaro kyabanene nabo igabarokiwa asogo ikirania emirobero ao ya masomo ase chiskuru niga gosereirie go cyekobeka umuswada bosibwe bunge bokwene kyabuna Machogu oberega korusiwa abisi onye kibese cyoti kiri kubwatokwa ase chinga kichwenerete lakini pesa za capitation hazifiki kwa mashule. Mwaka jana shule hazikupata 100% capitation. Haikufika hata 60%. Mwaka huu tunaona the same trend is taking place. Walimu hawapewi pesa, principals wanahangaika,
Head teachers wanahangaika sababu hakuna pesa ambayo inatoka kwa serikali inaenda kwa shule ambayo ni haki ya watoto. Tunaona tuna pesa ya kufanya mambo mengine yote, lakini ikifika wakati wa pesa ya capitation mnaanza kutupatia story. Sisi tunakuonya Machogu na timu yako kwamba prioritize pesa ya capitation, sababu hii ndio pesa ya kusaidia mtoto wa maskini. Tafadhali tunakuomba, na usipofanya hivi tutakuita kule bungeni. Ile ya Linturi ilikuwa kionjo. Hii unacheza na mtoto wa maskini, tutashikana na wewe Machogu. Pesa ya capitation isipoenda kwa shule, we will also impeach you. And I know this will get full support ya wananchi, sababu tunapigania haki ya watoto wa maskini na tunapigania the future of Nomubunke bwebunge ya mbere North Geoffrey Ruku nigaberega kumugani umurayibwense Dr. William Samuel Ruto gotene nabakongo na gotanja kogosereriwa nonde bwensi nigatere bunati bari goche wanja ensemo yabarayikoreta etrubano naboigo wetana ase serikali ya Kenya kwanza asekiria muganiri Ruto kwene kya munango tene niaremeremo onde bwensi oyo bwatekerenga agetarieki ya kyogoskia ense ya Kenya bosyo nigo mona bereka gusingerera sogoteba buna obomo bwense na bwoboro bwengencho na igaba Kenya bonsimba bwenerete koretwamo ase ekirenga yokoreta omorembe na boigo obwanchani na magendero imense ya Kenya. There is nobody in the Republic of Kenya who should be step guessing you or side guessing you. Kama Raila Odinga alisalimu amri, akatii, akanjua iko sheria katika nchi yetu ya Kenya, akaacha maandamano na akatambua William Ruto kama rais wa Kenya, nani mwingine katika nchi yetu ya Kenya ambaye ataleta fitina, ataleta nyokonyoko, ataleta mgawanyiko? Hakuna. Mr. President, cheza kama wewe. Umepatiwa nguvu na wananchi wa Kenya. Cheza kama wewe. If there are ministers inciting people, sack them. If there's a leader who is not towing the line, invoke the articles of the Constitution which bestows power upon you. Ili Kenya yetu ikae sawa sawa. The unity of the nation is more important than anything else. Mwancho murigeri ya inarana kwariganire tiasema ya chense kumya senchira ere yobwenge korende na mange togendeta kwariganire kurasema ya yorach konyora senchira yobwekiranuge kuraga enseyemo naboigo chinsa isato chamugoroba yendra kubwate miroberions ya Ndizi TV asensemo ya Facebook otunyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News naboiga se website yeto wetra www.ndizitv.net erio togendre gosanga asobwamo eretriane Evelyn Sero lida mosenera twa wetra na sensemo yebi manyerero naboigo Sara Mumanyi nero neki achipichanero gicha wikira senchira benengo kuganiria uburigerero borobya asemiro video ekobwatya.